Kujataani takusassanit ullumikkut assigiinngitsut marluk takussavagut. Siullullu takussavarput aasaq juunip naajartornerani Qaqortumi meeqqat isikkamik arsaanermik pikkorissartinneqarnerat. Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Og så den lange. Hurra! GUX-imi allartartaartut aamma aallakaattap ingerlanerani takusaqarfigissavagut, taannalu juunip 28-ani pivoq. Isiginnaarluarisi. Kammakki. Anginerit qanoq ippat? Meeqqat Aappalatininngaanniit Narsaminngaanniit peqataapput katillugit 30. Taavalu Qaqortuminngaanniit peqataapput 74, tassa allatsinnikuupput 104 katillugit. Qaqortumi aasaanerani pisut ilagaat meeqqanut fodboldskolertitsisarneq. Tassani inersimasut 13-iullutik meeqqat, soorlu Ken Kielsenip oqaatigereeraa, meeqqat 104 peqataaffigisaat juunip naajartornerani ingerlanneqarpoq. Ila innajaartarneq. Qavanngaanniit Aappilattuniit meeqqat siullermeerlutik Qaqortumi fodboldskoleqarnerani peqataapput. Aappilattuninngaanniit. Nakkutilliisuata Matali Gideonsenip ima eqqaavaa. Arfineq-marluk missaani ila innartariartarsimagami pilerinermut itseriarlutik. Taavalu. Aappilattormiu arfinilinnik ukiulik Aqqalu Anders Manassen peqataanissaminut pilerisimaqaaq. Maanngalermat, uagut siulliullutik Nanortalimmeeqqaarpugut. Paulinalu aatitsissaalluta. Uagut pilutakkullu arsartarpugut. Arsarnera nuannertaqaaq. Aamma Aapilattoq anngeqqaaq måli. Målernarpa? Ja. Inersimasoqanngikkaangat uagut arsartarpugut. Taava inersimasoqaraangat uagut ilaanni ajoraat. Haalimik arsartarnikuuvoq. Taava aamma peqataalluartarnikuuvoq. Meeqqat peqataasut amerlasoorpassuugamik susassaaleqiffiusimanngilaq. Jensiinaaraq aamma peqataasunut ilaavoq. Sipitoortarpunga, ullumi sipitoorerpunga. Aamma arsarpunga. Pinnguaaterpugut. Taava nuannarivara. Arsarnera nuanneqaaq. Taava ima uanga anniileraangama pausilaartarpunga. Taavalu ima pauseraangatta imeriartortarpugut. Avaruilluta Emilip kammattari. Qaqortormiuaraq Asiaq Isaksen Narsami fodboldskolertoqarmat aamma peqataanikuusimavoq. Fodboldskolerlunga Narsami atuarfia aataat takkukakka ima. Angineqartoorlugu. Tassa. Uagut aamma mikinerit nuannisaqaagut. Fodboldskolertitsinermi meeqqat amerlasuut peqataagamik mikinerit anginerillu immikkoorlutik sungiusartinneqartarput. Imminnullu ataqqeqatigiinnissaq aamma eqqaaneqartariaqartarpoq. Taamaallaat soorunami arsarneq ilagivaa annilaartarneq ila fodboldskole, kisianni taanna anguniagaanngikkaluarpoq. Kisianni uagutsinnut kamaatileraluannguatsiarpoq soorlu meeqqat marluk ila. Narsarmiuaqqat marluk. Taanna sapinngisamik pinaveersaassavarput. Ila tamaavik holdeqatigiippugut. Ataqqeqatigiissuugut tamatta. Aamma annersitsiniarnaveersaartartussaavugut, taanna eqqaamaannaavissavarput. Nuannisaqatigiissuugut. 2014, 13-imiinnguatsiaq aallartippunga. Taava nuannersorak 2016-imi målmandinngorpunga taava. Septembarip 22-ani 12-inik ukioqalertussaq Qaqortumeersoq Ulloriaq Petersen aamma peqataavoq. Tassa målmandiusarneq pitsaaqqaaq, nuanneqaaq. Nanortalimmiikka nuanneqaaq. Qillaq sungiusaasorivarput. Qulaani imaattumiisimasut, puilusumiisimasut. Pikkoreqaaq. Imaassinnaavoq iluaqutigilluarigama. Soorlu arlaannik. Arsarnermut iluaqutigisinnaaqaaq. Ilimagivarput maaniinnermut nuannarissasoq. Qaqortumi fodboldskolernermi ataqatigiissaarisuullunilu pilersaarusiortup Ken Kielsenip ukiuni 22-issaa fodboldskolertitsinermini ukioq manna allaanerulaartumik maluginiagaqarsimavoq. Meeqqat nammineerlutik pinnguartarnermik malunnarpoq qanillisoq. Aamma ukioq manna maluginiarpara meeqqat aatsaat taama meeqqat eqqissisimatigisut fodboldskolertitsisarnitsinni ukiut 20 sinnerlugit. Aatsaat taama meeqqat qiasinut kammaatsinillu malugisaqanngitsoorpugut ukioq manna. Taamaappoq meeqqat eqqissisimasorujussuanngorsimapput ulluni kingullerni, ukiuni kingullerni. Sunami peqqutaasimassavat? Tassa taanna akisinnaanngilara, kisianni immaqa aamma angajoqqaavi. Meeqqamik immaqa paarsilluartillutik immaqa tassaniittoq aamma sunniuteqarsimassaaq. Maannakkut aamma unammeqqilerpugut allatut. Aamma ukioq manna eqqaalaarsinnaavara, fodboldskolertitsisarninni ukioq manna juuntaakit nulianilu marluulluta aappariittaakit ukiut 19-inngorlugit fodboldskolertitseqataapput. Aasaq tamaasa pisartut. En, to, tre. Arsaqativakka ilagivakka Qaaqqiikkut Pina aamma Aqimmini aamma Nikki ilaas pujorakkit aamma ilaas nalerpiaq. En, to, tre. Atalu, aamma, aamma. Ukioq mannalu politiimik aamma peqataatitsipput. Nuanneqaaq, aamma nuanneqaaq suliffimminngaanniit allamut saalaarluni suliaq aamma allat misigilaarlugit politiit suliaannaa suliarinagit. Nuanneqaaq meeqqat aamma takusinnaallugit nuannisartut tukuluut imaluunniit nuannisartut assut. Tassa taanna pingaarnerpaagami taamaakkami nuannaaqataalluta peqataavugut. Politiininngaanniit aamma peqataasaqarpugut taamaalilluta aamma meeqqat timersornerup iluanni taavalu aamma nalinginnarmik peqataanerminni timersornikkut taamaalilluta aamma politiit peqataanerisugut taamaalilluni aamma nalinginnaanerusumik nuannersumik suleqatigisinnaanera peqatigisinnaanera takuniassarmassi. Qaqortumi meeqqat isikkamik arsaaneraniit maani Qaqortumi Campus Kujallermi GUX-imi allartartaartut takusaqarfigissavagut. Tamanna juunip 28-ani pivoq. Campus Kujallermi GUX-imi allartartaartut 29-upput. Tassani arnat 16-it, angutit 13-it allartartaaramik. Uani takusassatsinni ileqquusoq malillugu akissarsititsinerit ingerlanneqartut takusaqarfigissavagut. Oqalugiaqattaarnerit ingerlanneqarput. Maani Qaqortumi tanngassimaaqataaqalunga pilluaqqungaarpassi GUX-imi ilinniarnertuunngorlutik allagartartarinissinni. Ileqquusulli malillugit akissarsitsinerit ingerlanerani aamma Kommune Kujallermi borgmesterip Kiista P. Isaksenip GUX-imi atuartutsialammut nersornaasiineq saqqummiuppaa. Imalu oqaasertaqarpoq. Ileqqiiseq malillugu Kommune Kujallermi nersornaasiineq aamma ingerlattagarput maannakkut ingerlassavarput. Campus Kujalleq suleqatigalugu ilinniartumik nersornaasiineq ingerlanneqartarpoq. Taakkulu inassuteqarnerat ima tunngavilersorneqarluni. Inik pineqartoq tassaatinneqarpoq. Nalinginnaasumik atuagarsornikkut silarsuarlu pillugu apeqqarissoq. Isumagissaartiginninilu peqqutigalugu atuaqatigiit akornanni qiimanermik pilersuteqataasarluni. Angusaqarluarniartartuuvoq. Angusaminillu pitsanngorsaaniarnermini ammasiillunilu qiimalluni sulerusussuseqartartuulluni. Tamanna peqqutigalugu ilinniarnertuunngorniarnerup nalaani siuariarsimaqaaq. Atuagarsornikkullu inuuniarnikkullu. Taamaattumik maanga majuaqqussavara tigiartorlugu akissarsiassani og modtage prisen. Pissangavisi? Uanga pissangalerpunga. 3.P-mi ilinniartuuvoq. Han er elev i 3.P. David Samuel Høyer. Maanga majuassavara. Kommune Kujalliup nersornaasiinera 5.000 kroninik aningaasartalik David Samuel Høyerimut tunniunneqarpoq. Davidullu ningiua Johanne Olsen arnaq attortissimaqisoq silataani naammattoorparput. Nuanneqaaq, tuppallaqaagut aammalu ilinniartitaalluarsimanera assorujussuaq nuannaarutigalugu. Ilumut nuanneqaaq. Ilimasussimanngikkaluarput. Ilimasussimanngikkaluarput taamanna pineqarnissaanut. Tupinnaqaaq taamanna misigisaqarluni. Nuanneq. Tuppallernaq. Taamatut imaattoq qummukaqquneqarmat qanoq ippit? Tassa qullivugut taamanna ila misigissuseq nuanningaarmat. Tassa allatut ajornartumik qullisariaqarluta. Nuannaarnerup qulliit. Taamatut. Nuanneqaaq. Pisarneq malillugu GUX-imi angusarissaarnerpaanut inunnut pingasunut Nunafondip aningaasaateqarfianiit nersornaasiisoqarpoq. Ilinniartitsisut. Tamannalu aningaasaateqarfimmit Nunafondip aningaasaateqarfianit siulittaasumit Anders Olsenimit ingerlanneqarpoq. Asasakka ilinniarnertuunngortut tamassi, ilinniartitsisut, ilinniarfimmi aqutsisut, ilaqutaasut, ikinngutaasut kiisalu najuutussat tamassi. Aasarniutiginiarpara inuiaqatigiittut ineriartorsimanitsinni periutsit ilaasa nikeriarsimanerannut uuttuusersuilaarlunga. Nunarsuarmi inuiaqatigiinni kisiartaagunarpugut qiteqqutsitsisarluta. Kinguaariit angajoqqaata nalaanni taakkulu sioqqullugit qiteqqunnerit nalliuttorsiorfiusarsimapput. Maanna inersimasuusugut meeraanitta nalaani ilaqutariiaarpassuarni qaqutigoorluinnarsimavoq ilinniarnertuunngortoqartarsimanera. Qiteqqutsitsisarneq tammariartulerpoq. Akerlianillu nalinginnaanerulersimavoq ilaqutariit akornanni ilinniarnertuunngortoqartarnera. Siunissaq qiviaraanni nunap ineriartornissaanut tamassi ataasiakkaarlusi atorfissaqartinneqarpusi. Ukiumiit ukiumut aamma atorfissaqartinneqarnersi annertusiartorpoq. Tamannalu paasilluarlugu tigulluarlugulu pissasusi aningaasaateqarfimmigit kaammattuutigerusupparput. Ullumi nukissani ulikkaarpusi. Taamaammallu ilinniarnertuunngornersi atorluaqqunaqaaq. Avammut qineritsi aammalu ilisimasassanik katersigitsi. Inuiaqatigiit naatsorsuuteqarfigalusi utaqqivaasi. Nunarput nakuunerusoq ilissinneertussaavoq ilissilu ilungersuutissinninngaanneerluni. Naggasiullugu tamannguassi ilaqutaasullu ilinniarnertuunngortut tamassi ataasiakkaarlusi pilluaqquassi aammalu qaamasumik siunissaqarnissassinnik qamannga pisumik kissaateqarfigivassisi, tamassi pilluaritsi. Taava soorunami pisarneq malillugu aningaasaateqarfiup nersorinnittarnera ukioq manna aamma pisussaavoq, tassa marlunnik agguarneqarnikuupput aamma pisarneq malillugu. Siulliullugit angusarissaarnerpaat pingasut uani eqqarsaatigalugu piffissami ataqqinninnerpaasut takkuttarsimasut immaqa taama oqaraanni fraværkinnerpaasut. Angusarissaarnerpaani taakkunani pingajuusoq 4000 kroninik akissarsisussaq. Taassuma fraværsprocentia tassaalluni 14,05 procent. 4000-inik akissarsisussaaq qaqeqqugaluarpara Egede Motzfeldt. Yes, taavalu tullia 6000 kroninik aningaasartalimmik pissarsisussaq. Procenteralugit angusai tassa 7,89 procent. 3. K-minngaanneersoq Naja Høegh. Taavalu annertunerpaamik akissarsisussaq tassa 1,97 procentiinnarnik fraværsprocenteqarsimasoq. Tassaavorlu 8000 kroninik akissarsisussaq Angerlannguaq Larsen. Yes, taamaasilluta fraværsprocentinik tunngassuteqartut naammasseriarlugit taava maannakkut tikippagut angusarissaarnerpaat karakteritigut agguaqatigiissillugu. Taavalu pingajuulluni inissittoq taanna 3000 kroninik akissarsitinniarparput. Gennemsnit karakter pissarsiarisimavaa 8,19. Qaqeqqugaluarparpullu Paniaraq Jensen. Taavalu angusarissaarnerpaap tulliatut inissittoq agguaqatigiissillugu karaktereraa 9,00. Tinka Egede Skærlund, majoqqaarput. Taanna 5000 kroninik akissarsitinneqassaaq. Taavalu 10.000 kroninik aningaasartalerlugu angusarissaarnerpaaq agguaqatigiissillugu, tassa agguaqatigiissillugu angusimavaa karakteri 10,04. Qummukaqqugaluarpara Naja Theresia Høegh. Taamaasilluni Naja Theresia Høegh katillugit aningaasat 16.000 koruunit nersornaasiinermi akissarsiarai. Inatsisiliornermut tunngasunik fuck. Atuarlugu nittarsaassinermut tunngasumut. Oqalugiaqattaarnerit ilinniartitsisunit atuartunut nersornaasiinernut oqaatsit quianartut aninneqartut ilagisarpaat. Erinarsoqatigiinnerit soorunalumi aamma. Naalanngippasilaartarsi. Naalattukuluupput. Pisarneq malillugu. Naggataatigut Campus Kujalliup silataani assilitinnerit ingerlanneqarpoq.